Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Yes, maray na hapon mga tugang. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Aldauning Webes, petsa 8 kan bulan ng Abril taong 2021. Beautiful afternoon mga tugang. Sabi nga ni baga, ano man daang hagyat na sa tuyang hampangon sa buhay, Basta ang pamilya nagkakasararo. kayang-kaya yan. Tagiraray po na makakaibanan ngunya na pagkahapon. Daing iba ang sakuyang sulamenteng partner, sexy and beautiful Ate Jen. Pagkahapon, kaiba taman ang gwapong-gwapong si Kuya A. Maray na pagkahapon po sa Indogabos. Nagburulahan na naman kita. Siyempre, tasob na ang merindalan tanto. Ay, yan sana. Joke lang. Turutan na sana sumirindalan. Ay. Anyway, welcome po sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Gramina, lubog tulo sa tuya na ano-ano, ang sa tuyang background. Guro na papabayle ako ngunya na pagkahapon. Pwedeng bumayli ka na ngunya na hapon. Ah! Date pang apod kayan, date pang lana-lana, partner. Yes. Okay. Anyway, maray na pagkahapon sa mga parantabay niya to, Luzon, Visayas, Mindanao. Good afternoon. Good afternoon. Live na live kita ngunya na sa tuyang Facebook page DZGB News Online. Mag-comment po kamo dyan, magheras kan sa inyong gusto ipaabot digdi sa programa, and of course, bukas na bukas ang samuyang linya ngunya na pagkahapon. Sa mga Globe NTM subscribers, mga tugang 0927-398-0955. Siring man sa mga Smart and Talk and Text subscribers. Yeah, 0938-891-5475. Yes. Feel free. Libreng-libre. Opo, tamang-tama yan. So, day na pagpara isararaya sa na dyan ang load o masayang man, ma-expired lamang in partner. Ano? Oo. Ako dahil pwede man kami pasahan. Yes. Ay, sa mga nagsasyesta sa sayindang mga haron, good afternoon. Sa mga nakatapos pa sa natabi, maghugas kan mga plato, pinggan, baso, kutsara, tinidor. Oho. Opo. And partner, naalarma daango yan ang City Prosecution Office sa padagos na pagdakol. Asin paglakop kang mandain-lain na kaso ni panlulupig sa mga aki o mga kababaihan digdi sa syudad ni Legazpi. Digdi sa Legazpi. Opo. Paanong partner, Oo. nagdadakol, naglulubo ang kaso kan panlulupig sa tuya digdi sa Legazpi? Yes, oo. Sa mga kababaihan asin mga kaakian. Correct. Paano nangyari ito na? Di ba kita allowed magluwas? Yes, yan sa nakita sa laog kang harong. Kung baga, parang kung sa laog kasi kang familia feeling ta talaga, yaon dyan so pag-iisip ta na safe kita partner, di ba? Oo. No, sabi ka ito kan iba, sabi kan mga magurang, dai ka ngaya magparaluwas, dai ka ngaya magparaluwas, tabaka makatupar ka dyan kang sudaing kuro karigos, Oo. especially kung babae ka, Opo. kung aki kang babae or Yes. daraga, na baka ngaya ma-rape ka pag nagluwas ka. Oo. So paano nangyari na yaon sa laog mismo kan sa tuya na harong, nangyayari iyan? Yes. Gustong sabihon, sa laog Sa laog kang harong. Sa pamilya? Yes. Ah, Maaraman tayan partner mga kahaputan ta masisimbagan ta ngayon na pagkahapon dahilan sa nasa linya na si City Prosecutor Attorney Brian Baleda. yan na. So, kaiba ng tangon yan, katabang ta si City Prosecutor kan Legazpi, si Attorney Brian Baleda, para tawanan ning linaw o tawanan ning, linaw kung Oo. totoong naglalangkaw ang kaso kan panlulupig. And then kung ano ang mga
dahilan o rasones kung nataigwang arog kaning nagayari sa satuya. Maka-alarma inita. Given the fact, partner, na dai kita nagpapararuluwas ngunyan. Oo, No? opo. Nako. So sige, yan yaon po sa linya via Zoom si Attorney Brian Brian Baleda, Baleda. ang asatuya na City Prosecutor Digdikan Legazpi City. Attorney, good afternoon Attorney, po. maray na pagkahapon. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ini po si Jenny and with Kuya A. Okay, good afternoon po, Kuya A and Ate Jenny. Good afternoon. Yes, good afternoon. Salamat Apo. po sa pag-imbita sa Kuya. Yes, salamat man po, Attorney, sa imong oras. Mm-mm. Na itatao sa satuya nguyan para malinawan ang publiko, especially ang pamilyang Legaspeño, Albayano, Bicolano, as in Pilipino, na ano ka medyo makaoro alarma. Totoo po, Attorney, na naglolobo po ang kaso kan panlulupig o rape digdi sa tuya sa Legazpi City. Thank you po. Actually po, ang kasong rape, isa sa sulat ng Legazpi, pero man talaga po bakit ang kasong mga rape, as in mga violation din, mga 7610, which is yung child abuse law. Okay? Di talaga po naali ining rape, gariman sana po ini so mga kaso sa droga na talaga din naali. Pero tama po na sa obserbasyon po na magpuon po last year, kita po para paluwas because of this pandemic. Medyo talagang nagdakol po so kaso sa mga violation ka 7610 po, the rape mismo, the rape law. Tapos ining acts of lasciviousness, mga violation, mga sexual in nature na mga violation. Okay. Medyo makamundo. Ngayon, attribute ko po ining pagdalangkaw kang kaso. Duman po sa rason na kita baga po dahil na po para paluwas. Opo. So, it's either committed kan sarong masarong tugang man sana, masarong tugang niya, or na-commit kang ama, or kang step-father, step-daughter, okay? Or, na-commit man po kan mga neighbor man sana, So, within the neighborhood, maski nga din nakakaluwas, pero within the neighborhood, free po sila na nakakaduman sa mga arong-arong. Iyon po nag-iiling ko pong rason at talagang nabilang kaos po Sukasokan. especially maski nga ibaga po nasa araw. Opo. Remember po, we have to also to consider na may mga cellphone na po yung mga tawang yan. May mga internet na po yung sa cellphone. Iyo po. May mga data na sila sa cellphone kung saan nakaka-access po sinda yung mga siguro mga porn sites. Okay? So nakakadagdag po ito naman sa mga insidente ng rape sa Legazpi. Okay. So medyo makamundo talaga, Attorney. Ano po, kasi kaitong panahon, pag sinabing umuli ka na ngayon, baka may mangyari sa imo sa luwas, ngunyan, mas kinasa laog na kita, day pa man pala kita sigurado. Oo, kung baga ang peligro niya o nasa laog kang harong. Oo. Siguro, tama ito sa sinabi ni Attorney Partner na dakulaan kontribusyon kan internet. Iyo No? ba? Opo. Okay. And ano iyan, medyo makamurumundo kasi tawo na nasa palibuta na supposedly na nagpoprotekta sa satuya, whether sa tuyang tugang, magurang, kapitbahay, kabarangay, no? Dapat kita magkasururog-surog. Kita nagpoprotekta sa kada saro. Kita palagod nagiging ano iyan? Nagiging kausa kang pagkakaigwaning peligro. No, makamundo talagang tunay ining nangyayari sa satuya ngunyan. So,
Ini po, naglangkaw po ngunyan, attorney, since na nagkaigwa ki pandemya? Opo, medyo bako po siya remarkable so increase. Pero consistent po talaga, may mga bigay talagang kaso. Okay. Sa mga rape, incident of rape, tapos acts of lasciviousness, ano po, sa panghihipo, Mhm. hindi maso pribadong parte, kansarong aki, okay? Ugama pong sexual assault, so, dahil nga gamit so ari, pero gamit, for example, so daliri, Mhm. okay? Para ilaog sa pribadong parte kansarong babae. Tapos, so, mga rape na may relasyon sa 76 na child abuse. Mhm. Medyo bako man siya very remarkable ang increase, pero talagang mailing mo talagang yaon. Consistent. Di nawawala talaga. Halos every month, halos ba talagang piga-file Okay. na kaso. Sugaro kumbaga nakatuudan na. Bako man sa nakatuudan pero Talagang, yaon na. Oo. Yaon sa sistema. Yes. Pirmi na siyang ugwa na piga-file. Okay. Ang sa sarong bulan, halos pirming ugwa yan. Mga saro, duwa yan. Sarong Okay, makaalarma. Ano? Iyo. Mahapot lang kita kay attorney. Attorney, ano po ang list na bagay na ginibukan sa rong suspect para makasuhan siya ng rape? Kasi minsan, kaya baga, may mga tao na dai pa masyadong aware na pwede niya na palang kasuhan ang sarong tao dahil may ginibo sa iyang arog kaning bagay. Pero dahil niya aram na rape na pala nito. Ano po ang pinaka-list na ginibukan sa rong suspetsado para maireklamo siya na ining tawong ini na kapag commit ng rape? May violation na pala. Opo. So, maski po pare po, maski ba ko pare, okay? Basta Opo. may violation na. Halimbawa, Okay. paghimas. Mhm. Paghimas sa ibang parte, halimbawa sa dudo, ang babae. Mhm. Paghimas duman sa private organ ng babae, Mhm. okay? Pwedeng maglaog na po ito sa acts of lasciviousness. Acts of So, lasciviousness. violation na po yan ng sarong acts of lasciviousness, violation na po yan sa tuyang Kodigo Penal, Okay. Revised Penal Code. of the Oo. Philippines. So maski attorney ngaya pakaraw-karaw ngaya. Kay puwanan po sa acts of lasciviousness, kay puwanan po may intensyon na malaswa. Okay. Pambabastos. Kung na-feel Kung kang man po tituyo, okay. kung di man po tituyo, halimbawa, nasagi lang, Mhm. di po malaog ito sa acts of lasciviousness. Okay. So kung talagang Kaya garo lang po, yung intensyon niya malaswa. Malaswa ang intensyon. Okay. may intention. Oh, so May intensyon na malaswa. Iyo You po- decide mga pagkat. iyo iyan na violation na iyan na halimbawa hinimas pa lang. Mas dakulong kasi baga attorney mga videos sa Facebook, sa YouTube ang magayon yan na kukuhaan man kan mga iba na mga mga kababayan niya to na nakakakuasin na ng mga videos, no? Na may mga araw ka na nangyayari. Minsan nga ni sa jeepney may mga nagta-chancing. Iyo po. So pwede na Kunwari nasagi ilang. Oo, Pero pwede na- intentional pala. pwede na Pero, siyang opo. kasuhan, ano, act of Pwede lasciviousness. na po sila. Yes. Oo. Igwa po baga attorney na so sabi nga ni Kuya kasubago mga parupakalwag na igwa kaya sa laog kang pamilya. Dai mapuro pundong kugos-kugos, 'di ba partner? Apo. O halimbawa, araw kayan nga, Mhm. Ubos po. Pwede po yan. Kung talagang ma-prove mo na may intensyon na malaswa. Halimbawa, kinugos ka pag mo, so ugos na innocent. mhm. Innocent at least. Pero kung ikasasarong babae, feel mo, parte ba pala, may nababulge na nagdukot sa lubot kang babae. Diba? Oo. Mhm. Opo. So, acts of lasciviousness po yun. Yun. Diba? Mm. So, pag una mo, innocent na paghag sa imo,
pero may na-feel ka sa baba kang sa may buttocks mo, Oo. may something na nagbabulge na matagas na nakadukot sa ano mo, sa Mhm. sa may lubot mo, di ba? So, yan ang mga example po ni Yes. mga lascivious conduct. Lascivious Opo. conduct. Oh, so yan pa sa na may mga violation na pwede na po pala ang attorney kasuhan. Yes. And then, Opo. iyan, apod kay ni partner, mas magayon na maging aware ang publiko, especially ang mga magurang, especially ang mga ina, mga magurang, Mhm. kan aron kaning klase kasi minsan baka na-violate na ang rights kan sa tuyang mga kaakian, especially na igwa na pala na nangyayaring araw kay ini. Minsan kay abaga sa sobrang tiwala Apo. partner and attorney lalo na kang ina Apo. o kang agom, sa sobrang tiwala sa agom, itiwala naman sa mga aki, Mm-mm. di ba? Correct. Ngunyan po, Kuya A, allow me po na i-clarify so about sa rape. Go, Sige po. sige po. Go ahead po, attorney. Tapudaong pong bagay na maaraman po sa tuyang mga listeners so pag-about sa rape. Kasi minsan baga po, baka so ina, maski aram na so giribo kan sa iyang partner Mhm. na lalaki, so giribo sa iyang aki, baka sabiyon kang ina na ay dahil man pala niya na ilaog, dahil man niya nakalaog, Mhm. dahil niya pagkasuhan. Okay? Kung sa rape law po kang Pilipinas, dahil po kay po na mailaog talaga kan lalaki sa iyang ari. Sa ari kang babae. Mhm. Ang mere touching pa sana po kang ari kang lalaki duman sa ari kang babae. Pag duminuot po iyan, it constitutes rape already. Maski po dahil nakalaog so ari kang lalaki. Mhm. So, minsan mataram po kamo, paano man niya magkaugwang kasong rape, uning niya medico legal kang babae, kang in-examine niya ya, sabi kang doktor, wala man na laceration Mhm. sa organ sa ari kang babae. Correct. Tama po. Well, dahil po kay puwanan may laceration. Mhm. Di po? Pag duminuot po so ari kang lalaki, sa ari kang babae, it will render